vodata od rekata Dragor, najslatka na cel svet bil nekoj beg mnogu zadrti pimpirlija, živel nekade kaj deveani. Kaj nego rabotel nekoj momok, mlado i prgavo momče što tuku dojdeno od selo. Negovo zadolženje je bilo preku cel den da raboti okolu kukljata i okolu bavčata, no da nosi i voda od nekoj izvor od nekoja dalečno ložje, kaj siva voda. Ta za bego bila najslatka i samo od neja šakal da ja pije. Kutrio momok kapnat po teškata rabota, moral ušte i sekoj den ednaš, ponekogaš i dva pati so stom na vora cete da odi do siva voda. Se vrakjal so noze odva i šo go nosat. Taka so godini. Vek je mu se bokti sa životo. Eden den si rekol, aj da probam, da mu odnesam druga voda, da li kje ja poznaj. Od kaj kje polni, od Dragoro kje polni. Ja napolnil stomnata nekade pod mosto kaj sali, si legnal v oblizinata von i vjeto, oti tamu nekoga šimalo samo nivje i čekal da mu dojdi časo za vrakjanje. Koga došol, stanal i trgnal nazad. Giv lečkal nozete i šega kako da se vrakja od siva voda. Štom go višol, begot pobaral da pije oti imal nešto soleno jadeno. Odistio ti izvor napolna. Praša, kako šo prašuvali sekoj den. Odistio, begu. Čudno, mi se gleda poinakva. Lele, ja pozna, se isplaši momokot. Mi se gleda poslatka i pouba. Veli bego. Od toga šmomokom unoseše samo dragorska voda i uživaše.